So kei konei tātou te whakaharatau tuatahi mō te pōhiri ahuru o Rongomaraeroa Tūmatauenga kia toro atu ki te motu a tērā marama. Kei konei mātou katoa ngā kapa o Tāmaki e whakahiato mai ngā tūmanako angitū, waka huia, me rātou katoa e whakahiato mai kia pōwhiri atu ki te motu. Mōku nei, me kaha ake taku parakitihi, whakarite au anō, inoi ki ōku mātua tīpuna kia tau mai ngā kupu ki roto i tēnei o ngā hinengaro kuia haere. Engari tēnei wā mō taku whānau, taku rōpū, kua tino kaha te ū ki te kaupapa tuatahi. Ā, tuarua ko ngā mahi. Engari, ā, ā, hīkaka ana mātou ki te tuku i ngā kōrero a Ngāti Whātua. Māku e kī, koinei te matatini nui o ngā matatini. Ā, ehara i te mea kei te whakataetae a Ākarana ki Pōneke, ki Tauranga, ki Tūranga. Engari, ka mutu ana te, te matatini ki te ao, Tīmata Te Matatini te whakakaupapa i ngā kaupapa mō tēnei o ngā matatini. Nā reira, ko ngā hua papai i puta i a Te Matatini ki te ao.